Ellos están despiertos todavía, son las 2:10 de la mañana. Es tempranito. Chochi. Chochi no, este no ronca el Chochi, el otro sí. Porque está despierto. Ahí está Benicio. Hola, Beni. Vamos a ver a los sátrapas allá. Buenas noches, que duerman bien. La Chochi duerme también. Chochi. Chochi no me hace. No me entra en la cámara la Chochi. Chochi, duerme, Chochi. Oh, vale. Vamos a ver a todos allá.